Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Şimdi ilk videomla birlikte bir tane slime yapacağız. Boncuklu yapacağız. Malzemelerimi sayayım. Bir tane şampuan, krem de olabilir, saç kremi, tuz, boncuklar, önlem için kağıt peçete, çubuklar. Şöyle başlayalım. İlk önce şunu döküyorum. Biraz bol döktüm. Karıştıracağım bir tane çubukla. Köpürene kadar ama. Köpürdü mü daha değil. Tamam. Sanki şöyle. Sanki tamamen birleşmiş ama neyse. Biraz tamam bu kadar yeter. Biraz tuz. Hemen karıştırıyorum. Şimdi biraz istediğimiz kadar boncuk. E harfi ekleyeceğim. Bütün boncuklarından bir tane. İki tane var çünkü. Şimdi bunu koydum. Karıştıracağım yine. Boncuklar içinde dağılacak. Şöyle. Olduğu gibi boncukları çıkarabilirim. Çünkü hani bunu biraz donduracağım tabii ben. Dondurduktan sonra oynayacağız. Bir 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika falan dursun. Biraz daha karıştırayım. Birbirine tam birleşsin. Biraz daha mı tuz eklesem? Her önleme karşı, her pisliğe karşı, pis ürünlerde. Ay, döktüm. Döktüm. Tabii bunu tek tuz ve şampuan olarak değil de nasıl desem, boraks ya da su balda tutkalla da yapabilirsiniz. Tek bununla değildir bence. Tamam. Oldu. Şöyle göstereyim. Oldu. Bunu ben buzdolabına koyacağım. Ondan sonra boncuklarıyla oynayacağım. Bunu dediğim gibi 5-10-15 dakika falan kalsın. Evet, bu bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.